Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya cóor, Rohingya báiyain, bóinain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorí. Mor Romzan mubarek. Aziya 3 tarík, 3 mac, 2025, yiántu onorar muúntu asé kessú Arkanor hóbor loiyóre házir óiyum. Toi foila sátor mazé hóbor óilde nizor zana mutabek, fúna mutabek hóbor eriya. Hás gorí yar age onoráre hoilam, 2017 mazé beca beci fara ókkol asé uriyóre Bangladecóre kúle aigil goi. Bad baki kessú kessú asé zagar mazé, endilla Rasidong, endilla Busidong, endilla Mondu elakar mazé kessú kessú fara ókkol asé táigil goi fatol fatol. Te endilla asé ziyán Busidongor Atta Baingor mazé 500 uzu, 5 guang eriya. Endilla inor mazé kessú kessú manúic ókkol táigil goi, Gufi, Kiyandong, Tami, Siddafara, endilla Buzaicong, endilla asé Badaga, endilla Fanzi, endilla zaga ba zagat manúic ókkol fatol fatol táigil goi. Inore asé yar age uri zaibolla hoilde onoráre macánik age hoilam. Toi ítarare hoilde ki tuáñra nizor farattu uriyóre asé folana zagar mazé Fanzir fisottu bazaror fugottu asé tuáñrattu tambu mari mari táa foribo, 10 karar dóre zaga dibo hoil, 10 mitir, 10 futor dóre. Toi kessú kessú manúic asé ere logilo. Endilla Kiyamor mazé goijjé, endilla Tamir mazé goijjé, endilla Kiyandongor mazé goijjé, manúic ókkolore duk ókkol diyé. Beca beci duk ókkol diyé. Toi zettó Romzan aizar goi kessú farailla zimmadar ókkole Mog bagire hoit óiyore Romzan foijjonto ítarare ki goráiye? Manaiyé, Romzan baade asé farattu uriyóre Mog bagiye ziyót hoó yót zaibo buli hoiyóre Mog bagir loi wada hát goijjé. Ebar ere mazé Romzanor mazé Mog bagi ókkole ki cúndor planning cúru goijjé hoite gile mor báiyain. Manúic ókkolore fara fara zai zai hoódde, tuáñrare asé Romzanor fore hámaka asé tuáñrare ki gorí felaiyum, thammur tole golai felaiyum, tuáñra hána fina hái no faribá, tuáñra góttu ekkán kéruwa darai aní no faribá, toi tuáñra beci dukkót fori zaiba goi. Tétolla añáráre uorttú zettó ordar di félai hísafe añáráttu hámaka gorá foribó tuáñráre. Nizor farattú tulíyore bilor fúañr mazé asé telfalor tole era foribó. Te tuáñra duk faiba de tétolla añáráttu bordac nuaibó. Tuáñra de asé ek ham goró. Aste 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 de asé beci beci no. Mog bagiye tókan zaiye der, ítarare mocuwara ye der, Bangladec zaibolla. Yad asé, Romzanor mazé, Romzanor 1 tarík óite cúru gorí, endilla Gufi óite Uormikká, Kiyandong, Fatiya, Tami, Badaga, ín mani fara ín beggúnottú manúic ókkol aste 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 beggúniya dhalar bútore góille gái. Kessú Bangladec foóñiccé gái, kessú de asé dhalar bútore ehón mura mura asé. Mog bagiye tókan zaiye der, mocuwara ye der, tuáñra cánti faiban zogói. Cócommottí besi besi zogói. Tuáñra no táikko, kiyólla beci duk faiba Idor fore, Romzanor fore. Keén cúndor buddí só mor báiyain. Manúic yá keémor mazé foóñiccé hodún. E zaga ínottú. Te hoitó saidde mor báiyain, 2017 mazé zibá militeri hókumote goijjíl, itarálla tó duniyar agamata kes uiththé. E Mog bagiye militeri ye tó zulum gorí baade de asé, endilla gorí farare ottisari no goré fálla. Endilla Rasidong, Mondo, Busidongor mazé militeri ye 2017 mazé zibá niki operecon goijjé, íbar mazé tó kessú kessú fara no óille fálla ken. Ar aksoriyot tó fara táigil goi. Ínore Mog bagiye ki cúndor sistem loiyóre de asé. Ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán gorí, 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 gorí de asé. Ekkán fara bad no tá fán yad asé, murar bútore, zongolor bútore accíl de, iín uddúa de asé yá, completely háli gorí félai de yá, Rasidong, Mondu, Busidong. Ebbe complete háli gorí félai de. Ziín e haddúan de asé, wafes Bangladec nuaiyóre de asé, nizor farar mazé nizoré diyé, iínoré yó hoilla zulum gorédde mor báiyain hoibólla nái. Toi kessú onorár muúntu yiántu hóbor tuillóm. Ebar sinta goró báfo mor báiyain, ziíne Mog bagir loi milor bóli hoór. Mog bagiye eilla cúndor dase sistem loiyóre. Laçíyo no bage fán, háfo more fán hoóde endilla goríyoré. Ki cúndor goríyoré Arkanottú Ruáingga sáf gorér. Yián cúndor gorí hane fúni sóge zanilo, sóge saiyóre buzílo, demak diyóre. Éçe ba mazé mazé óde óde kessú añára Ruáinggar buzé de manúic Mog loi mile bóle. Ruáingga koumor hókolla de raitolla, Ruáingga koum Arkanot táibolla. Aá mor begairot Ruáingga ókkol. Endilla cúndor goríyoré Ruáingga sáf gorédde Arkanottú, iín aholor mazé nuaiyédde né tuáñrattú? Yá Arkan ebbe fura háli gorí feledde no né? Zodi honóggua báiyain, honóggua faár zodi Arkanot zoódde óigile, tuáñrattú ek golot zodi faní hábor dói óigile, farattú hái faribá né? Asé né fara ar baki? Haré hoibá, goríba ki? Báfi só. Endilla gella hailla asé, onorár moddé yián ekkán bídiyo tuillám. Gella hailla Mog bagiye banaiyé de uggúa dhahaid gurúp. Toi ítararé de asé Bangladecór refe Teknafor elakar mazé, doriyar mazé aiyóre gíriyoré buçottú dóri félaiyé. Toi dhahaidor fúañti Mog bagiyó asé. Toi hodún dhahaid. Toi ítarar fúañti Mog bagiyó fúañti asé. Toi iíne de asé Bormattú Bangladec, Bangladecottú Borma. Toi WY ókkol, endilla nicá ókkol añára de eriya. Mog bagir de asé banaiya ama keng goijjá de asé dhahaidor gurúforé gella hailla Bangladecór Teknaf elakattú de asé refe dóijje de. Onorá bídiyo sailé buzí faribá, dekíba. Te endilla arekkán hóbor, añí beththa beththa gorí hoi mor báiyain, thaim nái. Mondu elakar mazé Musolman ziín niki biznesmen ókkol asé, ítarar de asé ziín niki biznes ókkol asé, iínoré bon gorí féler, kobza gorí féler Mog bagiye. Ar endilla Musolman ókkolor gór ókkoloré de asé Mog bagiye kobza gorí féler. Endilla jinis ókkol de asé, ítarar sóru saman ókkoló Mog bagiye kobza gorí féler. Toi biznesmen ziín Musolman ókkol asé, ítarar biznes ókkoloré de asé bon gorí der. E hálot 3 tarík Marc 2025. Mogor hátiyar dóijje de zibá niki AA edde ULA zibá niki asé, dunú uggúa. Te ítara hoiya noiya de asé, elzam ókkol lagai lagai, dhoóñr dhoóñr endilla Musolmanor biznesmen ókkoloré, ítarar biznes ókkoló bon gorí féler, ítarar de asé zedún sóru saman ókkol, mani giya ókkol asé, sócombottí asé, iínoré yó de asé sainbod lagai diyóre gór asé, iín beggúnoré sainbod lagai di Mog bagiye kobza gorí féler. Mondur elakat sainbod lagai diyé lal habos loiyóre. Ítararé elzam lagadde ki, tuáñra folana fartir loi hát asó, dosana fartir loi hát asó, en hoi hoi de asé elzam ókkol lagai lagai beggín Mog bagiye kobza gorí féler. Endilla Mondu cóoror Ruasai ziyán niki Rekku asé, Amaka Kiyong ziyán niki asé, yíanot de asé Fukdaháttu iskul ziyán niki asé, Amaka yíanor iskulor Fukdaháttu Háji Cómcur fua Isuf zibá niki asé, ibá uggúa dhoóñr de asé ki biznesmen, kumpani. Toi íte de asé ki goré? Mandele ziyán niki cóor asé, zaga yíanottú garí ókkol, motorsaikel ókkol aní aní de asé zaga ba zagar mazé Mogoré, éilla Musolman ókkoloré besé. Íte de asé kumpani. Toi ítaré de asé oinno hóraf partir loi hát asé buli hoiyóre, ítar de asé biznesor zedún jinis aiccé ni Mog bagiye kobza gorí félaiyé. Ítar góror mazé yó de asé ki lagai diyé, sainbod lagai diyé. Kobza gorí félaiyé buli hoiyóre. Toi íte Musolman loi goré, Mog loiyóre goré. Toi endilla híte de asé, zettór lóti niki Mondu elaka Mog bagiye de asé loi félaiyé, kobza gorí félaiyé, etto óite de asé Mog bagiré thiañ di diya edde endilla uggúa biznesmen. Ere bicí lamba gorí likké, añí baiththá baiththá gán loi loi hoóidde onoráre. Ziyán ziyán zoruri asé yían yían. Te manúic uddá íba buzíto sailé hoóde Mog bagir manúic. Kiyólla Mog bagiré thiañ di diya edde. Zedún hoó edún odún thiañ der. Baujud yó aziya dase last ottór mazé aiyóre ki goijjé? Ítar só sompotti zedún bizinesor accíl beggín loi félaiye, kobza gorí félaiye. Mog bagiye ítar górganor mazé uddúa lal sainbod mari diye. Mog bagiye. Ebar báfi so. Mog bagi hoóde íbar loi zendilla bálai goríba goró, hoóde hoóde thaim fúrai giyé goi. Mog bagiye íba fúrai félaibo. Ze honó torika loiyóre. Te endilla aró dase